Papita chaka chimodzi ndi mwezi umodzi achimwalireni olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima pa ngozi ya ndege ku Chikangawa. Nde pali magulu awiri, gulu lina limanena kuti linavomereza kuti inali ngozi ndipo zimene zija zidatha chikonzero cha Mulungu, nde pali anthu ena amakhulupirirabe kuti ayi pena pake panali ndithu mwina kachiwembu. Ndiye pano tabwera ndi kulankhula kwa amangulama amene akunena kuti ngati Achilima anachitidwa chiwembu, anthu amene anapanga chiwembu chotu anachokera ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Ndiye timadikha limodzi kuti timve kuti amangulama atilongosola bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji pamodzi pano pa Independent Voice of Malawi, group yokhayo imene anthu akukwanitsa kukhala omasuka kupereka maganizo awo. I really like and love this group because pali anthu osiyanasiyana, madimini ake omvesaso, ndipo pakuyankhulidwa zinthu zosiyanasiyana tiyeni tipitirize kumvesererana ndi kugawana maganizo monga ngati ife anthu amene tili nzika za Malawi tikuyenera kuyikapo mulomo pa nkhani ya chisankho chikubwerachi. Monga president anayankhulira kunena kuti ndi ufulu wa munthu wina aliyense kuperekapo maganizo ake pa nkhani ya chisankho chikubwerachi, chifukwa tonsefe tikufuna chitsogolo chabwino. Ndine mangulama ndikufuna ndigwirizane ndi amene akunena kuti DPP ndale zake ndi za date, koma ndale zimene amapanga DPP amapanga ndale pansi pa nthaka, pamwambapa kumapanga zinthu zina zooneka ngati kuti they are clean. Mavideo anga ena amene ndinajambulapo masiku apitawo, Chilima atatisiya, a DPP ndi azipani zina atayamba kulengeza kuti MCP ndi imene yapha Chilima, ndinakhala ndikuyankhula kunena kuti akuluakulu ngakhale zitakoma bwanji olokuti ku MCP kutakhala kuti kulibeko anthu anzeru ndi mbiri zoyipa zimene anthu oyipa ena aso analengeza kudesa chipani cha MCP kuti chisazakhaleponso, sikungatuluke munthu mmodzi wanzeru ndonena kuti atiyeni tipange chiganizo chonena kuti tikamupheso Chilima kuti tizakhale ndi moralo azatitengera mpando, ndiyeno ifeyo tizatenga mpando chifukwa kuti Chilima waphedwa. Ngakhale kutakhala kuti kulibeko munthu wanzeru, koma pakhoza kupezeka mmodzi akhoza kunena kuti akuluakulu tikangomupha amene mbiri yathu iyipa. Koma ndinakhala ndikukambaso mmavideo anga kunena kuti according to the system ya DPP and system imene DPP linayo mu kuziko la Malawi, it was so deep chifukwa kuti anthu akhala mboma almost 14 years, akwezapo akuluakulu ena ame, akwezapo ma PS, akwezapo anthu even ku ameka ya ku polisi kuli anthu awo amene amagwira nawo ntchito nthawi ya DPP. Sitikuzuzula ame, sitikuzuzula polisi, koma woyipayo atha kupezeka ku madera ena aliwonse amene wawo, ngakhale anthu ena amene amapanga za intelligence. Ndiye ndimakamba kunena kuti munthawi imeneyo ndimanena kuti ngati Chilima anali ndi mdani number 1, mwina mavideo amene munaona ndinanena kuti Chilima mdani wake number 1 ndi anthu a DPP, CMCP. A DPP anthu onena kuti amamwa ti anawalanda ti kapu ya ti wankaka ili kukamwa. Inu mukuganiza kuti udani umene unali wa mtundu wanji? And even Peter Mutharika anayankhulapo kunena kuti anthu amene wawo anandichimwira, ndipo amakamba za uyu timati Mtamba wana kuti sindingamukhululukire zimene anapanga zija ndi zinthu zoyipa. Ndiye ngati sanamukhululukire Mtambo, what about Chilima amene anamutenga ku parastato ndi kumulawisa mpando wa vice president, ndi kumuukira chifukwa kuti kumene kuja ku DPP kuja amaona kuti mwanaye ali ndi potential akhoza kutenga azatenga mpando
wa upresident mu chipani chino, chifukwa chipani cha DPP ainu ake ndi pachibale, ndi achibale. Chipani chija ndi cha abale, kotero kuti wina aliyense amene amathandizira DPP amathandizira katundu wa achibale ena ake. Maudani amene amabweresa achibale amene wakuzipani zina, anthu ena onse opita kukavota amangothandizira udaniwo kuti upitirire. Tanenatu kuti ndi nthawi yoti tingowunikirana. So nkhani imene wakamba mkulu yana kuti DPP oloita panga ubale ndi zipani zina zonse, vice president kumene kuja kuli ma vice president zigawo zonse, Eastern region, Northern region, Southern region ndi Central region, kuli ma vice president. So pano mekanizmu yonena kuti anthu amene Chilima awana achosa mu DPP tingawachose bwanji, ndi pamene ndinapanga video yoyambirira nanena kuti ngati kuli kuti Kabambe anali wa DPP from nowhere kungozuka mama wanu kunena kuti ndikukatenga chipani cha UTM, panali connection kunena kuti pita ukatenge mpando kumene kucha, outsider ukatenge mpando, zimene so anapangiranso Bingu, because Kabambe is an outsider ku chipani cha UTM, and tikudziwa kunena kuti Kabambe amampanga treat mola kuika Chilima. Chilima anamvaso kuotcha kwambiri ndi Kabambe. Chikondi chimene chocho ndi champeni, chimene so anapanga Bingu, chikondi champeni kumpanga Bakili Muluzi. Ndiyeno ubale umene uli pakati pa Peter Mutharika ndi Kabambe ndi ubale wa genuine, and ngati Amalawi simukuziwa mumangosatira simazimvesa, koma tikamakamba ife anthu kuti kwaziwa, they are related. Mukaona kuti Chimwemwe Chipungu kunyumba kwa Peter Mutharika ndi kunyumba kwake, Chimwemwe Chipungu ndi wokondedwa wapantima wa Peter Mutharika. Chimwemwe Chipungu ndi Daliso Kabambe, they are cousins. Bambo ake a Chimwemwe Chipungu ndi alongo awo ama yake Akabambe amene simukuziwa za kuthiolo. That is why Chimwemwe Chipungu amapezeka kwambiri kunyumba kwa Peter Mutharika ngati advisor. Ino amene mukupanga ndale za pamwamba za pa Facebook mumangoziona zimene ife anthu ajati kwadziwa. So ngati movie inachitika apa yoti Chilima aphedwe, ine ndimasimikiza kuona kuti Chilima anaphedwa ndi gulu la DPP. Gulu la DPP ndi limene linamupha Chilima kuti apeze munthu amene akawatenge anthu a Chilima aja abwere ku chipani cha DPP. Onse aja achina Njawala aja ndani kaya achina Patricia Kaliati aja, zonse zimene amapanga zia, more especially Patricia Kaliati ndi Kathiali ndi wa DPP yeyo, akuziwa chimene chinamupha Chilima. Ngati Chilima anapangidwa chiwembu, chikhoza kukhala chiwembu chimene chinapangidwa ndi anthu a DPP, komanso chiwembu chimene chocho chikhozanso kukhala onena kuti ndi chogwiritsa ntchito mankhwala. Ine ndikwaziwa lomwe amakonda mankhwala. So ndikufuna ndigwirizane ndi amene wakunena kuti ngati running mate apezeke kuti ndi Daliso Kabambe, kapena kuti Daliso Kabambe ndi amene atakhale patsogolo, DPP zisatira Daliso Kabambe, just know kunena kuti zaululika sopano kunena kuti anthu anamupha Chilima aja ndi a DPP. Whether you like it or not, mukhoza kudesa mbiri ya chipani china chilichonse, mukhoza kuliuza ziko izi ndizi, and mawu amene mukuyena kuti mwakhulupirire. System imene anayika a DPP pasi pa nthaka mboma ndi imene yakhala ikugwedeza ziko la Malawi, zinthu zina zikuti zisamayende bwino. Ndiye system imeneyo ikhozanso kupitirira pakana kukaononga moyo wa Chilima, kuti mavoti azabwerere kumene anachokera. So Mulungu ndi wokhulupirika, ayaluka a DPP wo ndi Mutharikayo
akuziwa chimene akukhalira Peter Mutharika, osatuluka osatani osayenda osapanga china chilichonse ngati alibe interest. Mudzaona siku limene akupita ndi kabambe kukamuonesa kuti atayimire chipani cha DPP, atayimire mgwirizano ndi kabambe, imenenso pano itakhale kuti mission accomplished. Ndale ndi zinthu zoopsa, ndipo ife amene timakamba zinthu za genuine kuwaunikira Amalawi timadedwa, timanenedwa ngati kuti anthu abodza, timanenedwa ngati kuti tikungofunira chipani china chake. Ife timalifunira dziko la Malawi zabwino, osati kungozuka mmamawa ngati amene amapangira apa Pastor Shumba aja kaya achina Winiko ndimatchula mayina kaya Bakere Muluzi TV kaya ujeni kungodana ndi gulu lina lake. Ifeyo ineyo ndikunena kuti once mgwirizano ukubwera, kabambe nikukhala patsogolo kapena kabambe kukhala running mate, it is obvious chipani cha DPP ndi chimene chinapha Chilima, andi zimene zono mukhulupirire. Ndipo magazi a Chilima kumene aliko, mzimu wake ndi wodandaula kunena kuti chipani chake chija kuyendesa ndi Daliso Kabambe. Musanamizidwe kunena kuti mzimu umaona atu, mzimu ulipo. Chipani cha UTM chija ngati chikuyendesedwa ndi Daliso Kabambe, anthu onse aja achina Patricia Kaleata, achina Njawala aja ndani onse amene akuluakulu a chipani chimene chija ndikumapanga kumayika molalo kuti Kabambe ndi amene akuyendesa chipani cha DP cha UTM, munthu amene anali mdani wake, amene amamupangira maupo. It's very wrong, and I always feel so bad ku family ya Chilima, because anthu awawa ndi amene anapanga zinthu zimene zijazo. Koma kuti mukumbukire kunena kuti mfiti pamuzi ikapha munthu imalira kwambiri, kubisa, kuoneka ngati kuti mfiti iyo sinachite nawo. Just now ndiwerenga nkhani ina yake imene yachitika ku Lilongwe, kuti mukukumbukira kuti kunali wina wake mzimayi, sindifuna kuti kunditchule mayina, anali ku reserve bank. Just now ndikuwerenga pa news apa ndikunena tikumva kunena kuti mzimayi amene yoyo anaphedwa kumowa ina yake ku Lilongweko, anayamba kugwidwa ndi mlongo wake, panopo amugwira sister wake, same blood, a police amugwira ku Lilongwe, amakhala ku 25. Kufukufuku waonesa kunena kuti mayi amene yoyo anali part of the mission kuti amuphe mng'ono wake. Komano mayi emweyo ndi amene ananyamuka mama wa ndikupita ku polisi kukapereka ripoti kuti mbali wanga sindikumuona mwakuti. Can you imagine? So nkhani za ngati Chilima ndi move ya matengedwe a anthu amene Chilima anawachosa mu DPP amwene ndale is very controversial. That's why nthawi yake ndinakamba kunena kuti ndinapanga video ina anthu apita nandipanga accuse kuti bwanji ukulimbana ndi Chilima anapita kale. Amwene tikuyenera kumaunikirana. Chilima ine ndimakamba kutena kuti Chilima anali ndi vuto limodzi limene anali very quiet, sama panga express ma views yake very fast. Zoti ku DPP anazunzika kwambiri, anthu amaziwa. Zoti ku DPP kuja anapangidwa chipongwe chochuluka, aliyense amaziwa. Zoti DPP inapanga celebrate Chilima atamwalira, anthu onse amaziwa, ngakhale amabwera pamaliro paja kutani, anthu onse amaziwa. Kwa iwo amene akusatira chilungamo amaziwa kuti DPP inapanga celebrate, achina na malomba onse aja wina aliyense anapanga celebrate kuti wamwalira, anthu athu aja tiwatengaso. Cholingacho sichoti atumikire Amalawi, koma kufuna mipando kuti aziba, azilemera, azisangalala. Kunyumba kwa Chilima kwa Mutharika kucha kuli zigawenga kumene kucha, kuli anthu opya kwambiri. Achine chisale aja si anthu amba, ndi anthu opya kwambiri amene aja anali mwame momwemo. They can communicate and akhoza kulotera kupanga shed blood kwa anthu ena onse. Cholingacho munthu mmodzi yekha amene amamufuna apite ndikuzuka mama wa kumakalengeza kuti ayi ameneyi waphedwa. Gwirizano ina uli wonse umene ukubwera apapo wa chipani cha DPP ndi zipani zina, siokomera Amalawi, siotuza sisa sugar, siotuza bweresa feteza ochipa, sioti katundu azatsika. Gwirizano ina uli wonse ndi ungofuna kuthana ndi boma lomwe lilipo. Yes, we can agree kunena kuti zinthu
zikuvuta, ndipo chimene chimandisangalatsa kuti a president iso amavomereza kunena kuti pali zinthu zambiri zimene zikuvuta kuti ifeyo ngati Amalawi tikuyenera kuti tonsefe tizipange tizithesere limodzi. Koma tikabwera pa politics mmene mastyle a UTM ndi DPP anapangira imfa ya Chilima ndi kubwera kwa kabambe, Amalawi nonse konse kumene muli amene munkamukonda Chilima, once you take your vote ndi kumupasa kabambe simmamukonda Chilima. Ngati mutenga vote yanu kayakhala pa ballot kumagwirira limodzi ntchito ndi DPP simumamukonda Chilima, mukungothandizira kukhesa mwazi wa Chilima umene a DPP anapanga. Mufune musafune nkhani zimene zijazo anapanga ndi a DPP. Wina akhoza kususa apa unena kuti iyayi DPP singapange zimenezo. Inu DPP ndi system, DPP inali system, DPP inali mboma for almost 14 years. Ma promotion kaya kuame kaya ku polisi amapanga. Ndizosavuta kuchita connect. Setu kwa Zuzula akwame sitingaipange blame ame yonse. No. Koma pali zinthu zina zake zimene zinachitika ndinaonapo video ina yake, the last video imene munthu wina wake amatenga chithunzi cha ndege je kunyamuka pa airport. What's that? Chinali chani? Iyeyo munthuyo anayima kwa khoma kumatenga chithunzi chichi. Imene chali ndi system. Koma system imene chasangapanga Congress kuti ati muphe Chilima kuti tizatenge mavoti. Never sizingachitike. Chifanira kuti zipani za UDF mene zinali mboma mene zimatuluka zimalimbana ndi MCP zinalengeza zoyipa zochuluka za MCP osati zabwino zimene inapanga MCP. So Amalawi, we are so blinded. Tidakali ndi maso mdima ndale zathu tikungopanga koma osaganiza kuzama kwambiri kuganiza kuti kodi pamene pachikuchitika ndi chani. Enu muzifunse kuti mene ndale zikukomera pa Malawi ndi mene udindo wa president umafupangikira. Peter Mutharika ngangokhala pasi kumpanda osatuluka. There is something. Alliance yomwe ikubwera papa isiyo komera Malawi. And I'm very sorry for the northerners. I repeat, I'm very sorry for the northerners. Anyamata anu amene anakatha kukuyimirirani kuti north itukuke ndi zisiru zokha zidepete, achina Chihanaji and zidepete, achina Enoki Chihanaji ndi zidepete. Why am I saying zidepete? DPP ndi chipani chimene chinapha tumbuka just 1 hour and 21, just a minute and 21 onse down. Chihana ngazuke mama wani wana kuti ndikagwira ntchito ndi DPP kuti Amalawi angamapite ku Thyolo, ku Chirazulo, ku Blantyre, ku Bangwe kumakauza anthu kuti ndikufunika tipange alliance ndi DPP. Chifanira kuti ineyo sine wansanje ndikufunira zabwino Amalawi yakati, because amanena kuti charity begins at home. Chihana anayenera kuwauza Amalawi zona zeneleno kuti DPP ndi chipani choyipa, chinatiphera abale athu kumpoto, chinatipondereza, chinabweresa quota system, chinapangisa zakuti, chinapangisa zimene zozo ngati ali munthu wa chilungamo. Even osewa china Pastor Shumba kandi aku north koma sana enene kuima ndi chipani cha DPP. Chipani cha DPP ndi choyipa. Chipani cha DPP chimapha anthu nandi chikamapha anthu chimalengeza ngati kuti ndi chabwino. Ineyo ndikutero Mangulama. So ineyo DPP sinimaikonda ndipo sindizaikonda, ndiponso amene mumanena kuti DPP ndi chipani mumangotaya nthawi chifukwa simukuzichiziwa amene chinayambira. Ndine Mangulama.